Ale, kipa ume, Pathen in damna eipe kit uvin. Tuni simmun lina ihung thei kit tauvin. Pa Pathen loupina chang hen lang. Amen. Tuni kagol ngaitah, kaloipa Jangboi toh tuni Sabbath School simmun hi kahin pui lhon ding ahin. Keinin class kahin pui lhon na hin, Pathen in eiumpi soh kei hen lang, ana ve ho hi, ana ngai ho jouse dinga phatchomna le lhagao mitvahna inei thei diuvin Pathen in eiumpi tauhen. Tuni hi isimmun lina pen hi, meilhum sunga pat leng insung kiti ahin, From Furnace to Palace hung kiti ahi. Hoi mama jing ding ahin. Ilungching chang masapen gave kit ngal hitiuvin. Daniel bung 3 chang 17 na a, hitia hi neibol diuva ahile, keihon kahoubuk ka Pathen u chun kichat umtah meilhum diu jeh jonga kona chu eihuhdoh diu ahinai. Volengpa, hiche Pathen chun nangma khut a konin eihuhdoh nauvinte. Amen. Pathen in thutheng simna phatthei boh peh uhen. Amen. Daniel ajao pon cha hi. Aloi ho chang thum na. Shadrach, Meshach, Abednego na. Hiche chang thum in meilhum apal galkai uva, Pathen toh, Jesu Christa toh akilhon khomnau thusim hi loupi tah a imu diu ahin. Tuni thusim na, tuni thusim a kona hi, tahsan chaten phat nununga hiche tobang dinmun itu ding dan u thil poimo ijil doh diu ahi. Hichun hoitah in ana ngaitu hitiuvin, Pathen thu hi phat chomcha in ivet diu ahi na. Amasapen tah in Ellen G. White in quotation asut khat hi gasim ta ding katin, hitin asei in. Hiche gollhang ho chu Lhagao Theng alungsung uva akhumpi jal uvin, namtin jouse mai a chun ahoupau Pathen chu hingjing Pathen dihtah mong ahi tin atahsan nau chu aphongdoh uve. Amen. Hitia atahsan nau avetsah u hi ajui u phondohna le seidoh themna athupi pen chu ahitai. Amen. Milim hou hon hingjing Pathen thaneina le loupina amuna diuva, alhachate hon Pathen ijanau le athenna chu tahlang angai e. Hinkho jeng jong hi huibit ding khohsah louva, gelthemna momo umlou beh a milim houte hon neocha khat jeng jong gelnepna aneilou diuva, ama bouseh chu ja ding le hou ding ahi ti chu aphondoh u angai e. Hiche simmun hin phat nunga eihon ihin tu diu kichen tah in mu theina eipeuve, ati na. Hichu Heavenly Place, page 149 sunga E. G. White in quotation ana bol khat chu ahin na. Ahoi mama jing in. Hichun tunia Daniel bung 3na, hiche dinmun phat nunga thil umlhung ding toh kisai ahi, tuni hiche thusim hi ivet diu ahin. Bung 3na hi gasim hitiuvin na. JB in, bung 3na chang 1na pen chu hin sim tale chang khat ve, kipa um inte. Ale bung 3 chang 1na sim ute. Nebuchadnezzar lengpan sanan milim khat asemin, milim chu asan dan tong 60 alhingin, availam tong 6 alhinge. Babylon gamsung Dura kiti phaicham a hiche milim chu atungdoh tai. Amen. Pathen boh peh hen na. Oi, mama jing. Bung 3na hi Nebuchadnezzar in milim atundohna kon hung kipan e. Gave khom ta ding tin chi hi na. Ipi tile Nebuchadnezzar in hiche milim semdohna dinga na, nasatah a hin suthou hi ipi dem, nang lunggel a ipi kilang am? Hiche milim ahin semdohna hi na. Sana milim tiu hi. Sana milim ahin sem hi Dura phaicham na, ahin tundoh jing chu. Iga gel a chun thil kidang tah khat chu ahi. Ale chu ga hin a point a ga lut vang veng kati na. Sana luchang chu ama ahi tin Daniel in aseipeh in bung 2na chu ivet na. Ale hiche sana luchang jou teng le chun ama ahin jou ding chu aban chu alenggam chu ahung um tan ahi na. Hia chu ama jou a chu lenggam aban ban a hung um ding chu aman agel teng le nom lou ahi. Adih e na. Aloupina le aminthanna ahatna hi akichai jing ding chu ama nom lou. Hia chu Babylon lenggam hi vannoi leiset kichai chan geiya ama lenggam ahi ding, Babylon lenggam ahi ding pa chu adei behseh jeh a chu alu sana chu apumpia sana ajor chun, apumpia chu Babylon lenggam so ding ti pa chu ama lungtoh. Ahoi mama, kipa um e na. Adah ba, tu jing Sabbath School lesson isim nau imu nauva chu, Nebuchadnezzar in hiche milim hi Akkadian asah ahi ti chu na. Amin chu Akkadian asah ahi. Hiche pen chu Dura phaicham a tun ati chu. Atah ba hiche chu, ama selfishness ni tante. Ama kiletsahna mong phatchena dinga na. Hiche tundoh in. Ahile hichea kona hi kadoh nom kit khat chu, hichea kona hi lhagao mitvahna itobang jildohna thei nei diu em, eiho tulai a dingin na. Ale kipa um lheh jing hiche nadoh chu. Eiho jong hi Pathen in phattheibohna, ahilou loupina ichansah ho hi phatseh a che jing kei dinga eima hi kinep lou ding ahi na. Okay. Hia chu kinemsah a, hinkho iman ding pa hi Christian hinkho a jong mudoh theina um e. Thupi pen na. Kipa me hoi mama jing in. Kei jong ni hoi ga sei be na. Sei be nang in taba. Ken ka ngaidan chu hiti khat hi ka he in chia hin ka mudoh lhagao mit vahna i jil doh thei diu khat chu. Bung khatna jong hi Nebuchadnezzar Pathen amudoh nia Pathen chance ana pe sai tai. Ahinla alung hei poi. Na. Abana bung nina a jong mang chungchang a ledoh in jong Daniel Pathen chu itobang Pathen ahi ti ahetdoh na chu. Ahivanga lung hei dilou pi chu na. Bung thumna hung kit na, meikong chan geiya, patepna hung chan geiya, van Pathen amudoh nia Pathen chance ape kit chu. Ahivang Nebuchadnezzar in alung ahei nom dilou chu. Chuphat a chu, pat lunghei pala sala, kitom lahna nei a, selfish tah a, kichang ngailutna tah nei a, milim lentah sem a, kei bouseh, kei bouseh kahi ding ahi ti chu na. Hiche hinkho chu aman chu, ele cha kona tuna hoi ipi jil doh ding ham. Hiti hin asei in, tuni a ijil doh diu chu hi poimo tan, ani ngaisoh kei timin. Mihem chonse te ho hin, thil le lo jouse le na kitongdoh jouse, molsona, pilna jouse hi panna bei le amangthah ding ahi dan phondoh ding hi ikitom lah ji uve ti chu. Na. Pilna inei nau, chihna inei nau hi, chomkhat jou le mangthah ding hi ti diu hi, kinom ji lou chu. Na, kiletsah nom tete. Phat khat kom le itohdoh thil jouse u ingaito uva, chule itobanga tonsot dinga phachom lou ti iheimil ji uve ti chu. Hiche tobang chu iheimil phat leu hin, Little Nebuchadnezzar ati ta chu Bible in ama hi na. Nebuchadnezzar neocha. Nebuchadnezzar neocha tobang kiji ta chu na. Ikisuh neona pau chu nasatah a kimu thei hi. Tua nasei chu kasa. Eihon, leiset a thupina ho hi, tonsotna ding pa kive louvin na. Tonsotna dinga imacha ahipon e. Ahinla eiho hin, akichai thei lou ding bangin ithil nei igo ho jong hi, na, ichihna khetna ho jong hi, akichai thei lou ding dan igel pha jeng na. Ahi na. Ahile aban ni chale den na. Bible chang kin aban hin sim meng kati. Sim. Aban teng le tulai a itobang thilsoh ding imudoh them chu chuma kon ani ve hiti ve. Hitin asei in, chang nina pat in sim nge. Chuin Nebuchadnezzar lengpan mi asol in, Nebuchadnezzar lengpan atundoh milim katdoh kut a pang din vaihom thanei ho, miching mithem lamkai ho, gamvaipo ho, lengthum a pang ho, neiching ho, thutan vai ho le, alen le aloi, thutan a pang ho, gamsung pumpi a vaibol a pang ho, aboncha akhom soh kei tai, ati chu. Akhop soh kei tai in, hichu ahin, chang lina pat in sim kit kating. Chuin lhangsam a pang ho lhangsam uvin, vo mitin vaipi, namtin vaipi a kon paotin paotang mite, nangho thu kapeh nahiuve. Nanghon sagi kimut gin le theile gin, semjang kisei gin, gusem gin, selang dah gin, baja gin, chule tum gin kiti jouse gin najah teng le naboh soh kei uva, Nebuchadnezzar lengpa milim tundoh hi chibai naboh soh kei diu ahi, ati chu na. Hichea hi a call to worship kiti um chu. Na, Babylon gamsunga hi. Babylon mite in nasatah a hung khom uva, lengpa tundoh milim hi ahou uva. Ahou lou jouse atha ding u. Chibai aboh. Chibai aboh ding u, ahou ding u. Na, tao ding u. Ti hi Nebuchadnezzar na gam pumpi a hi thupeh abol khat chu hi. Hiche call to worship kiti na. Ahile hiche hi dinmun hi imu uvin, chulai mun a hin. Ahile, nang ijong, na, chulai kon hi ingaidan khat thil khat akidong kit le. Vannoi leiset pumpi phat nung ahi toh kilhon a hi. Hiche tobang bang a hi forced worship ti taute. Hou dih lou na. Hou dih lou a kipunkhom na kouna hi Pathen thun eihil um a. Hiti sim a kon ahi. Isei ma bang history repeat itself akiti jeng na. Hia chu ana lhung sau a hi avel a hung lhung kit ji. Ti hi thuchin ana kisei jing kei na. Ale hiche tobang chun, Daniel, tua ana sim doh chu Daniel bung 3 chang 6 na pat 15. Ahi. Bible a dinga bu nukha pen Revelation, Thuphondoh bung 13 chang 11 na pat 18 na toh hin iga va na hile, akilhonna um in ahi na. Hiche bang hin, phat nunung a jong hitobang patepna in hung lhung kit ding hin mudoh thei nom in na. Ga sim ta ding te na. Hin sim na. Chun ipi ham, aum chu, akibang chu, ina ga doh diu ahi. Masanga jong nahet kha lou mai thei. Najah u, najah kha lou mai thei, hijongle tunia hi, neokhat ina vetchil diu ahi. Bible chang ga sim doh ta ding kating na. Sim o. Chuin sahem chomkhat ma leiset a kon ahung doh kamun, ama chu kelngoi nou a tobang akine ahin. Chule dragon tobang thu asei e ti chu. Chule ama chun vannoi leiset a sunga cheng ho jouse chu ama sunga amangchan, a-ang sunga amangchan, ama chun vannoi leiset a sunga cheng ho jouse, thilha kile, thilha kisat kiledoh kit sahem masa chu ahaosah tai ti chu. A call to worship um kit e chai hi na. Aban hin sim be kit kating chang 30 na. Chule ama chun melchihna thil nasatah abol in, miho mitmun vana kona leiya meilhah gei chun abol in. Chutia chu sahi mitmua chu melchihna tintang bolna ding thahat ama chu kipe ahi. Hichea chu aman vannoi leiset chung cheng ho chu asuhlamvai ahin, ama chu leiset chunga cheng ho jah a chun, chemjam a kisat lim, kiledoh kit sahem chu alim khat semun ati. Ati chu na. Abana 15 na. Alim semun. Chu na. Chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule chuche sahem lim chu ahou lou jouse kitha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna ho akhum ding, hichan geiya chu thaneina kipe ahi. Ati e. Chule ama chun alen neo ahou vai chamlen le suh hicheng jouse chu akhut jet lam uva achal a hima melchihna aban neisah in, chule chuche sahem melchihna amin ahilouleh amahol neilou chu tha a, cho theilou, juh thei talou ahi. Hichea ahetna chihna kilang e. Lungthim thim a sahem hol chu sim hen. Ajeh chu hiche chu mihem number ahi. Chule hiche number chu 666 ahi. Ati le jing na. Ale hiche pa chu bel na hile. Dura phaicham a kitungdoh milim jong chu bohgup ding, na, chibai boh ding, hou ding. Ahou lou chu tha ding, kiti ahi na. Ale Revelation bung 13 a jong chu, sahem khat na pa chun, sahem khat masapa, thihel a kisat hung kiledoh kit pa, ti chu na. Chuche chu, ama chu housah ding, alim asem a, ahousah ding, ahou lou jeh chu cho theilou ding, na, jon jo theilou ding, ama chu tha um kit ding. Ti chu akibahna ahi na. Ale hiche pa chun, a number chu 666 ahi. Ati kit na. Ale hiche toh chun kilhon chun, Dura phaicham a milim kitung jong chu, ijat na asem am ti chu, bung 3 chang 1 na chu, bung 3 chang 1 na ga ve na. Um kit in na. Hiti na sei in. Nebuchadnezzar lengpan, sana milim khat semin, milim chu asan dan tong 6 alhingin. Tong 6 alhingin. Avai dan tong 6 alhinge. Ati kit na. Tong 60. Adung lam tong 60 ahin, avai lam tong 6. Tong 6. Na, ati e. Ale eva na hile, chuba hin gup, gup akimu kit ne. Ale Revelation bung 13 na jong ivet na hile, a number chu 666 ahi, ati. Ati. Ale hiche kalval jong chu ipi ham itile, thil hi gup tah sei kit in, hiche gup a sei ho chu ipi ham itile, ahou avai, ati na. Chamlen le suh. Chamlen le suh, alen aneo. Ati na, chu gup ahi kit. Aloupi tah na. Hitabang chun, thil hi akilona, a parallel na, achi khom dan pa chu aum e. Hijeh chun, tuma bana hi ipi hung soh ding ham iti ahile. Tua hi kipumkhatna nasatah a hi, ahung ding kalval pa chu sahem masa toh, sahem nina pa toh, sahem masa chu. Na, tua hi America President toh, Roman Catholic Pope min. Sunday law kiti hi declare ahin bol ding ma bana hi na. Hiche pa chu, mi jouse, anit lou jouse chu tha theina ding. Na, thu hung um ding ahi. Atah ba call to worship hin Babylon gamsunga jong chu. Hung uvin, Pathen hou uvin ti chu. Hiche Babylon pa lim, Babylon a Nebuchadnezzar Pathen asem pen hi, sakhu aphudoh pen hi, hou dihtah um pen alhem lhem kiphutdoh chu hi. Na, hiche vetsahna chu hi. Hia chu, Babylon gamsunga thil ana lhung pen hi, Daniel lekhabu apocalyptic literature ahi banga chu, phat nunga hung lhung ding, alimlha kimuna ngan ahi na. Hia chu phat nunga thil hung lhung ding tahsan chaten ituh diu hi, Daniel le aloite thusim a kona nasatah a kijildoh khat chu hi. Hia chu Nebuchadnezzar phat laiya, sakhu dihlou, hou dinga mi tamtah khop ma uma, na, kaihui ham banga hi, tu phat nunga jong hi, sakhu dihlou a kipunkhomna ding, na, hiche lhagao Babylon chun mi tamtah hi, false doctrine a hin pui a, Pathen dou dinga, na, mi hin khopkhom ding. Hiche lah chu Daniel le aloi ho banga hi, sahem nungjui lou ding, sahem thupeh banga chon lou ding, hingjing Pathen thupeh le Christa tahsan ho, tahsan umtah hinkho lam hin jot ho bouseh chu tua hi Pathen ahin lhendoh kit ding. Daniel lekhabu chun Babylon, physical Babylon chu asei na. Ahin Revelation ahin Babylon mama asei kit. Ahinla hiche chu physical Babylon talouvin, tua spiritual Babylon ti. Tua Babylon meaning dihtah chu ipi ham itile, boina, confusion ti ahi na. Hia chu tua alhangpi a aseina chun itile, confusion doctrine pa aseina nom e. Ati na. Hiche pa chu asei. Ahile hiche ga kihoulim nuna pat chun, tu question khat kalung a hung kilang in na. Hiche hin cholngah ni apoimo dan itobang a ivetsah nom. Tua hi thusei nom na chun na. Tua chu nasei banga chu hou dinga kouna ahi jeh chun na. Hia chu hou dinga kouna ahi ahile, Pathen chu thilsempa chu ahi, ihetna ding le nang thilsempa nahi ti hetna pa chu ipi ham itile Pathen in Keima thilsem pa kahi e. Acknowledge bolna pa chu cholngah nia imanna pa chu ahi. Na. Ale, sahem in asem thu hiche nikho, Sunday nikho pa chu. Na, iman ahile chun, Pathen chu thilsem pa ahipoi tina tabang khat a jong lah thei na. Hiche nikho teni nan sei hi, hou toh kisei ngan ahi. Namat them a. Hou toh kisei ngan ahi a chu, khat chu hou dih tina ahi, khat chu hou dih lou tina ahi jeng e. Namat them a na. Hichu het ding khat ka jong ka sei doh khat ahi e. Kipa me, jing na. Hitichun Dura phaicham a chun milim houna aum tan na. Call to worship chun aum tan. Ahile, chomkhat jouvin amaho loi chang thum in ahou talou phat in report che na chu. Na, report che phat na chu, nasatah a amaho loi chang thum hi, tha teitei ding, suhmang teitei ding, tia lengpan mahol anamdat sa dan thupeh ding a chu gotna chang ding ahitan. Hichu palkeh thei tapon na. Chuphat chun Nebuchadnezzar jong amaho loi chunga hin, ahung lunghang behseh tai ti chu. Chang 30 na pat in sim kate. Chutah chun Nebuchadnezzar jong alunghang behseh jingin, Shadrach, Meshach chule Abednego chu amat, mat a, kailut loi din thu apeh tai. Hichun hiche miho lengpa angsunga hin akailut tauve. Nebuchadnezzar chun amaho dongin, Vo Shadrach, Meshach chule Abednego, nanghon keima doi ho ho jong akin abol pouvin, sana kisem milim katundoh jong hi chibai abuh pouve kiti hi dih nam, ati chu. Nanghon saki kimu teng, theile gin, semjang gin kisei, gosem gin, seilangdah gin, baja gin, chule tum gin thei jouse, kimut gin chu najah uva, bohkhup cheh a, keima semsa milim chu chibai buhna kigosa nahiuva ahile, apha nauhe, amavang, chibai nabuh lou uva ahile, apetpet a meilhum kong jeju sunga nakilelut jing diu. Hichea hin kei khut a kon nahuhdoh thei u Pathen itobang um ham, ati tai ti chu na. Kei khut a kon nahuhdoh thei u Pathen itobang um ham tia challenge a, challenge a bol na. Ale hichu va hin thil khat mudoh chu, amaho hi second chance akipe in na. First chance a chun, abohkhup lou report ache jou chun Nebuchadnezzar hung lhun chun, ama hi tha le ding hita chu. Ahivanga chu, la hin second chance ape kit. Nabohkhup ma ahile. Na. Tua nabohkhup kit na ahile, ahin ti. Ale hichu va kona hi second chance akipe pa hi gah vetna le chun thil nasatah a khat na jildoh thei jong aum in na. Hia chu, maban a hin suhgentheina ho hi, imaban uva um ding in. Ale hichu hi, itobang lam pang pang in, eiho a chunga lhepna hung um dem. Koi ho chunga hitobang suhgentheina hung um dem ham ti hi, nangin. Sentence ana sei dem. Isei bang uva chu, phat nunga thil hung lhung ding, vetsahna, jildoh thei ding ahi chu kimun na. Hiche tobang lunghanna hung che ding ho hi, Revelation bung 12, chang 70 na sei banga chu, Jesu Christa tahsan le athupeh nit ho chu, gol nasatah in alunghang e, ati na. Chule, Revelation bung 14 lam chu isim kit ahile, Jesu Christa tahsan le athupeh nit ho, thu hat jeh chu kilang e, bung 14, chang 12. Chang 12 na. Chua chu kilang e, hia chu hoitah in ngaito ding ahile, hiche tobanga suhgentheina in thoh ding ho hi, Pathen thupeh nit le Christa tahsan le, kitah tah a nungjui ho chu hi ding ahi. Pathen thupeh. Asom a. Na, including the Sabbath. Including the Sabbath hung hi ding ahi. Sabbath puma hoitah a Pathen asempa, ahi ding bang tah ho ho, ti ahi jing na. Ahi e. Hiche chu, hiche um nit ho jouse chu athoh hat jeh u kilang e tia sei pa chu, tile, ahin thohna diu pa hi thoh jou ahipoi, Shadrach, Meshach, Abednego ho loi in, athoh nau chu thoh jou ahipoi na. Ati e. Hiche bang kisurrender na thei mun, hi jinga jong amaho hin, tahsan na puma hita chu, che ding ho, thoh hat ding ho chu asei. Alopi na. Thil khat ga dong kate tu hin, ngai dan ga sei khom tin. Ahile, Shadrach le Meshach Abednego loi chu lengpa sanga dilsu talou piu chu. Na, chulai hitin asei uvin. Vo Nebuchadnezzar, hiche thudol a hi keihon nang kadonbut lou uva khoh poi, hitia hi neibol diu va le, keihon kahou u ka Pathen u chun, kichat umtah meilhum diu jeh sunga kona chu eihuhdoh diu hinai. Vo lengpa, hiche Pathen chun nangma khut a konin eihuhdoh nauvinte. Hichea hin eihuhdoh hih jongleu, kihet them in, lengpa keihon vang nangma doi semtu chu kahoupeh lou diu. Hiche sana milim natundoh jong hiche bei kabuh lou hel ding ahi, ati uve chu. Tua jong hi phat nung le, phat kichai kon ding le, hou dinga kou hi, sahem hou dinga kou na um ding le, Pathen chaten chuti bang mama sei kit ding. Na, hia chu dinmun hi kitoh chat ahi. Ahile chua kon kasei nom khat chu, ahile Nebuchadnezzar in hiche loi hi, athusei bang ma din chah khet phat chun, milim a sa kon talou phat chun, alunghang in meilhum a gou tai ti chu imu uve na. Ahile meilhum a gou tai ti chu imu uvin, ahinla Pathen in amaho chu eihuhdoh tai ti chu imu chen kit tan na. Ahuhdoh ti chu athusim a kona kimu ta chu. Ahile chua kona thil khat kadoh nom khat umin. Ipi jeh a Pathen in mi abang khat chu hahsatna a kona ahuhdoh loi le ahuhdoh lou loi aumsah ji ham? I question hoitah khat kahen na. Hiche pen hi itobang a idonbut ding ham na. Pakai Jesu Christa seijui ho, ahilou khat le, i lungvetna hile, Pathen themgao ho jouse jong chu, na. Amaho hi persecution a thi ngen chang hi, Pathen in thugenthei a thi diu hi, ana phalpi soh kei. Ahinla, tua nei question doh chu, ahoi lheh jing, na, gel thu dinga um, hoitah khat chu. Thil hi, hitia hi, thugentheina a kona, hitobang murder a kona, Pathen in mi ahuhdoh hi tamlou in. Ahi. Um behseh lou hi na. Ahin hiche loi thum hi ana huhdoh ahi. Hichu i vet na hile, Pathen in thil khat hi abol um inte. Ti pa chu na, mudoh thei. Ipi jeh a itile chu a verse na kasim chun, kalungthim a khen nalai na. Hichun, Nebuchadnezzar hin, koi ham, koi Pathen ham, kei khut a kona nahuhdoh thei ding. Ta chu challenge Pathen abol. Pathen challenge abol ahi jeh a chu Pathen in amaho thum chu Pathen ahina dihtah pa chu amudoh theina dinga chu Pathen hung kilah ahi ti jong kalai. Kei jong thilkhat kasei ve nom in na. Okay. Ipi tina Pathen ahuhdoh loi, ahuhdoh lou loi hi, khangchi so a imu thei ham. Daniel le aloi ho, Shadrach le Meshach, Abednego ho bang hi ihuhdoh doh jing leu chun lungmon um hilou ham na. Ahinla kimkhat loi chot lou la kitan a ni thi loi. Mei a kigou loi, martyr a thi ngen tamtah Pathen cha. Kei cha kona kin kinepna tah kamu chu. Phat nunga thil hung ding hahsatna ho isei diu ve. Boina lentah hung ding isei u phat nunga hi. Chu iti jat diu chu. Ahinla, tunia Daniel le aloi ho thusim a kona phat nunga thil hung ding ijil doh a chu. Itobang phat hahsa hung le meikong pal galkai nin chang hung le van Pathen a chate umpi ding ahi ti pa hi kin kajil doh khat chu. Na, phat nunga jong hi. Pathen eivenbit ding u, boina hahsatna tamtah kitoh an lang jong le na. Pathen in eihuibit diu ahi ti pa hi, kin hichea kona kamu doh khat chu ahi. Hichu iga mu thei chu ipi ham tile Isaiah bung 43 chang 2 na hi khatvei lungset tah in simdoh ta. Chang 4. Chang 4 na. Chang 2 na, chang 2 na chu lungset tah in simdoh. 43 verse 2 na. Chuvang, okay, hoitah in ngai uvin lang chuvang kicheh tah in mu thei. Nangin twipi lah najot ding jongle keima nalhonpi ding. Amen. Vadung ho napal ding jongle nachup lou ding. Nangma meikong lah napal ding jongle nakah vam den lou ding. Meikong dide chun nangma nalui gop lou hel ding ahi je. Thupi na, adonbutna hoi pen hiding dan ahi chi. Acha. Hiche van Pathen in achate dia lungmonna eipeh chu ahi. Ti chu amaho thusim a kona ijil doh thupi tah khat chu ahi. Phat nunung teng le, itobang hahsatna ho in pal galkai kit diu ahi. Hiche milim houna dinga, na, thil hi thupi hi mabana hung um ding ahi. Hiche bol dinga hi thupi hung um teng le gentheina in thoh diu ahi. Ahile hiche gentheina hoa kona chu Pathen in. Na, hiche hahsatna hoa kona chu, tunia Daniel loite ho thum aumpi banga chu Pathen eiumpi nalai diu ahi ti chu imu doh thei. Ahi ma mong e, kipa me na. Ellen G. White quotation khat hitin sun in na. Prophets and Kings, page 508 le 509 na hitin sei. Amavang Pathen in ama a ho asumil poi. Hitia ama hettohsah ho cheng meilhum a selut ahiu chun, Huhhingpu chu mimal tah in amaho loi henga chu aga kilah e. Chule mei sunga chun thakhat in avah lele uve. Pakai umna mun a chun asat le dap in akah mang na thei thaneina chu, amansah tai, ati jong ahi na. Hiche hi, hiche quotation a kona ivet na hi, ivet ding ahile. Hiche laiya kakilang pen Huhhingpu Jesu Christa ahi ti pa chu. Themgao in kicheh tah a sei khat chu kilang in na. Mihem chapa kiti, Pathen chapa jong kiti. Pathen chapa ati chu ahi na. Chang 25 chu kasim leng. Ahin lengpa kahou pai kit in ahile, meilhum sung laitah a mi li kilhamsa kijot lele, akijot lele uva mei in akah lou hel kamu khu mem. Alah uva mi li alina pa chu amel put dan Pathen chapa tobang khu, ati chu. Nebuchadnezzar lungdon a chu ahi na. Hijeh chun hiche Pathen chapa iti pen hi Christophany kiti. Jesu Christa mihem a hung pen masanga mihem te lah a ana kilah dan pa na. Hiche ahi ti pa hi tunia themkhat iga seidoh thei chu ahi. Amen. Ahile tua hi khum khan ni ai tabang ji ha, be nom na nem na ngi na. Amahon hiche lai mu theina chaina kasei le hen. Hitabang tahsan na nei pau chu, na. Ipi ham a thu chu. Ahi. Hiche chu ahi na. Atam le alhom nu ja tahsan te na. Quantitative perception of faith tia asei u chu ahi na. Mi tamtah in. Ahinla hitabang tahsan na inei ti ngal hi mi vangse pen hi diu ahi. Ti kasei nom. Oh. Hijeh chun tahsan pen hi Bible a seinom pen chu ipi ham itile, tahsan dihtah chu eiho lungdei banga Pathen lungdei ahin heikoi ding tina ahipoi. Eiho lungdei banga Pathen ahin heikoi ding tina ahipoi. Hiche tah sanga chu eiho lungdei chu Pathen lungdei banga aheidoh joh ahi, ati. Na, hitabang tahsanna pa hi nei ngai in. Hijeh chun hiche tahsanna hi inei lou teng uva ahile, tahsanna hi atam le alhom nu ji, mu thei le mu thei lou ji, Pathen in eikipatep u jing na. Hijeh chun buina lhung ding hen lang, thina lhung ding hen lang, hinna lhung ding hen lang, na. Losatna lhung ding hen lang, lolhinna lhung ding hijongle, Hichan geiya Pathen a kingaina nei thei kiti hi tahsan dih tah chu hi, ati na. Chu model phapen chu Daniel loi te ho thum, Shadrach, Meshach, Abednego ho. Itobanga athi diu chan gei, meilhum a selut ding aum chan gei uva jong hi, atahsan a dindet pau na. Hiche achepi pau chu tahsan na dih tah hi. Pathen kipana pen chu, eima tahsan na lhingsetna ama lam ivetna, itobang thina hijongle, thina ding dinmun hijongle, kipah tah a Messi vai thi thei ding pa chu Pathen eitup pen ahi na. Ajeh chu, there is a better world for us na. Ajeh leiset aphajo, ahoijo chu, Pathen eiho dinga ahoijo chu aum nalai e ti pa kinepna eimusah ahi na chu. Ahile kipah lheh jing e. Hichun Pathen in lhinglel tah lhasam tah a, athu iseidoh phat thei boh pi hen lang. Tunin ive ho jouse, Pathen in nabonchauvin phattheina boh hen lang, akit ding le lesson thah kimuto kit dingin damna ipe tauhen. Come on.